Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba, nayi mitu yake. Dziko la Britain lati lipitiriza kutukula dziko lino mu ndondomeko zosiyanasiyana, kuphatikizapo kuchepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Anthu akhutira ndi zimene President Mutharika wachita m'masiku 100 amene walamulira dziko lino. Kampani yopanga simenti ya Portland yatsitsa mtengo wa simenti, zimene zithandize kuti ntchito ya zomangamanga iyende bwino mdziko muno. Mu nkhani yathu yoyamba, dziko la Britain lati lipitiriza kupereka thandizo komanso kugwira ntchito ndi dziko la Malawi pokhazikitsa ndondomeko zimene zichepetse mavuto akusintha kwa nyengo, kukweza ntchito za migodi komanso kulimbikitsa kampani zakunja kuti zidzakhazikike mdziko muno. Kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, a Leighton Catherine Stubblefield, wayankhula izi atapereka kalata zake zogwirira ntchito mdziko muno kwa mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, ku nyumba ya boma mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Simutowe ali ndi ripoti. A Stubblefield anagwirapo ntchito ngati wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Britain mdziko la Kenya, komanso kugwira ntchito mu nthambi yoona mtendere, umodzi ndi kulimbikitsa zokambirana m'maofesi a kazembe wa dziko la Britain m'maiko monga Malawi, Mozambique komanso Bangladesh. Iwo abweranso ku Malawi patadutsa zaka 20, koma ulendo uno abwera ngati kazembe oyimira dziko la Britain ku Malawi. Ichi nchifukwa chake anapita ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino kukapereka kalata zawo zogwirira ntchito ku Malawi ngati kazembe wa dziko la Britain ku Malawi. Asanakumane ndi mtsogoleri wa dziko lino, a Lee Stubblefield anayendera perete wa asilikali a MDF ngati mbali imodzi yowalandira mdziko muno. M'mawu ake kwa atolankhani, a Stubblefield ati athandiza boma la Malawi kukweza ntchito za migodi, mphamvu za magetsi zosaononga zachilengedwe komanso kukhazikitsa ndondomeko zolimbana ndi mavuto obwera kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo ati athandizanso boma la Malawi kukhazikitsa ndondomeko zomwe zikhoza kuthandiza kukopa makampani komanso anthu ochita mabizinesi akunja kuti azibwera ku Malawi kuzakhazikitsa ntchito zosiyanasiyana za malonda. Iwo ati cholinga chawo nkufuna kuona chuma cha dziko la Malawi chikukhazikika komanso kukwera ndi cholinga choti umoyo wa Amalawi upite patsogolo. Kotero ati ndi zosangalatsa kuti mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa ndondomeko komanso mfundo zomwe zithandize kubwezeretsa chuma chomwe chinaonongeka kudzera mu ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo za migodi. Yamikani Simutowe, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wasankha Mayi Maria Ndasowa Mainja kukhala mlangizi wake pa nkhani za uchembere wabwino. Chikalata chochokera kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya President chati iwo ayamba kale kugwira ntchitoyi. President Professor Arthur Peter Mutharika anapambana chisankho cha pa 16 September ndi lonjezo lofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana amene dziko lino limakumana nawo. Pamene mtsogoleriyu wakwanitsa masiku 100, mulipotili wolemba nkhani wathu Chisomo Break akuunika momwe mtsogoleri wa dziko linoyu wakonzera limodzi mwa mavuto amene Amalawi amakumana nawo. Vutoli ndi kusapezeka komanso kukwera mtengo kwa fetereza ndi mbewu mdziko muno. A Madalitso Kasanga a zaka 54 wochokera m'boma la Thyolo ndi okondwa poona chimanga chikukula bwino m'munda mwawo. A Kasanga akuti anasala pang'ono kusiya kulima chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya fetereza ndi mbewu. Mmene mitengo ya fetereza lija imakhalira muja, mmene inakwerera, zimatikhuza kwambiri. Anthu ambiri anaona kuti sakhalanso ndi chakudya iya. A Kasanga ndi mmodzi mwa alimi ochuluka mdziko muno omwe analowa mu nyengo ya zamalimidwe ya mchaka cha 2025-2026 wopanda chiyembekezo komanso kusowa mtengo wogwira. Pamene mvula yovyalira imagwa, anali ndi nkhawa zopeza fetereza amene pa nthawiyo anali wokwera mtengo komanso amasowa pa msika, malinga ndi Mayi Judith Bwemba wochokera m'boma la Chiradzulu. Timadandaula kwambiri. Timangolimira kuti nanga sitichizowerezi chathu, timalima eti, koma kokatenga sitimaziwako. Bweya atipanga ma scanning, tinankhana koma kolowera kuti ngagule sitimaziwa. Monga ife kuti timasowa 150 sindingapeze, monga nthawi imene ali 145 eti, ife sikanapeza kuti ngakagule. Ngati kusowa chakudya, sindingapeze kuti ngagule fetereza. Malinga ndi bungwe la kampani zogulitsa fetereza mdziko muno la Fertilizer Association of Malawi, pofika mwezi wa Septemba chaka chatha, dziko lino linali ndi fetereza olemera matani 284,659 mwa matani 450,000 omwe amafunika. Ndipo pamene mavutowa anali chomwechi, tsogolo la fetereza wotsika mtengo kwa alimi ang'onoang'ono silimaoneka. Izi zinali chomwechi chifukwa cha chisankho cha pa 16 Septemba, pomwe sizimadziwika kuti mtsogoleri wa dziko lino azakhala ndani. Ndipo atasankhidwa ndi kulumbira pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika anakumana ndi mavuto ambiri ofunika kuwakonza, monga kusowa komanso kukwera kwa mtengo wa fetereza. Ndipo polankhula pomwe amatsegulira Nyumba ya Malamulo, President Mutharika analengeza kuyambiranso kwa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Will reintroduce Farm Input Subsidy Program, FISP, this farming season, which will be launched in the second week of November 2025. This program will benefit 1.1 million households. Malinga ndi nduna ya zamalimidwe, pafupifupi theka la anthu opindula ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo mwa anthu 1.1 miliyoni apindula kale ndi ntchitoyi. Tinalowa mboma mu September, nthawi yokuti yolima yakwana kale. Fetereza timayenera kuti tinayi kale, koma bwana analimbikitsa ministry yanga kuyesayetsa kuti tipeze anthu oti abweretse fertilizer tikagule. Ma procurement maziwa amatenga nthawi, koma zinathamanga ndithu. Ndithokoze unduna wa zachuma, Honorable Mwanamveka anayesesa ndithu kuthamangathamanga kuti mpaka tigule fertilizer. MBC inayendera ena mwa alimi omwe akupindula ndi ndondomekoyi m'madera osiyanasiyana mdziko muno, ndipo izi ndi zomwe anafotokoza. Tili onyadira ndipo tili othokoza kuti zimenezi azipitiriza, azikati azatipangirenso msogolo. Munthu sanganame kuti chaka chinocho sinathire fetereza, kuti fetereza wavuta, iyayi. Fetereza chaka chino tikuthokoza kwambiri kwa Peter Mutharika. Tinali osangalala kwambiri kuti kulima kumene kumalima ife opanda fetereza mbuyo kuti pindulirako. Khumbo lalikulu la mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, ndikufuna kuti fetereza azipangidwa mdziko momuno ochuluka malo momakagula m'mayiko ena. Pamene President Mutharika wakwanitsa masiku 100 ali pa udindowu, malinga ndi alimi osiyanasiyana mdziko muno, boma lake lachita bwino pakupezeka kwa fetereza m'misika komanso mitengo yotsika kwa alimi ang'onoang'ono omwe ndi ovutikitsitsa. Pa mfundoyi, zikuonetseratu kuti bwato lomwe alimi akwera mdziko muno lili ndi oyendetsa yemwe akulipalatsira kumalo oyenerera. Ili linali lonjezo ndipo Profesa Mutharika walikwaniritsa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mulipoti ili, Mwayi Mtumodzi akuunika ulendo wa mtsogoleri wa dziko linoyu pothana ndi vuto lakusowa kwa ndalama yakunja mu masiku 100 amenewa. Pa nthawi yomwe President Professor Arthur Peter Mutharika ankatenga ulamuliro ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi, chuma cha dziko lino sichimayenda bwino. Pakati pa zaka za 2021 ndi 2024, mitengo ya katundu osiyanasiyana inali yosakhazikika ndipo zinthu zinakwera ndi pafupi theka la mitengo yake m'miyezi 3 yoyambirira ya chaka cha 2025. Mtengo wa chiwongoladzanja chomwe anthu amabwereka akakongola ndalama ku banki unakwera kuchoka pa 12 kwacha pa 100 kwacha iliyonse mchaka cha 2020 kufika pa 26 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ndalama za maiko ena zinasoweratu mdziko muno kwa nthawi yoyamba mzaka 10. Mitengo ya katundu osiyanasiyana imakwera tsiku ndi tsiku, mafuta agalimoto amasowa, chiwerengero cha anthu omwe analibe chakudya chinapitirira kukwera. Kamba kusokonekera kwa chuma, kampani zina zinayamba kuchotsa anthu kugwira ntchito ndi kusiya kukhazikitsa ntchito zatsopano. Kugula zinthu kuchokera ku maiko ena monga mankhwala ndi zina linali vuto lalikulu chifukwa chakusowa kwa ndalama za maiko ena. Koma chomwe anachita President Mutharika pofuna kubwezeretsa chuma mchimake, anayamba ndi kusankha nduna za boma zochepa komanso kukhazikitsa mfundo zokhwima zosamalira chuma cha boma zomwe analengeza pa 6 Novemba 2025. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka analengeza kuti ngati njira imodzi yochepetsera zinthu zomwe zimaononga ndalama zakunja, boma linachepetsa maulendo anthu ogwira ntchito m'boma. Boma lapereka ndondomeko lomwe lifuna kuti likhwimitse mwina magwiritsidwe achuma. Kutinso pamene pakumaoneka ndalama, pamene pomwe pasekedwe. Kufika mwezi wa Januwale chaka cha 2026, zinthu zikuoneka kuti zayamba kusintha. Anthu ochita bizinezi akumatha kupeza ndalama zakunja akapita ku banki. In just 3 months since I assumed office, signs of recovery are already visible. Inflation is declining, meaning your savings are safer and secure today than they were few months ago. Fuel shortages are easing, power outages are shortening, and we're moving closer to eliminating blackouts. Kampani zomwe zinali pa chiopsezo chotseka ntchito zake kamba ka vuto la ndalama za maiko ena zayambiranso kubwerera mchimake. Mwachitsanzo, Achimwemwe Josiah, omwe ndi mkulu wa kampani yopanga mbewu ya Renaissance Seeds, wati kampani yawo yakwanitsa kugula zipangizo zopangira mbewu komanso kutumiza mbewu kwa alimi mdziko muno kamba kuti ndalama zakunja anazipeza, komanso mayendedwe sanavute chifukwa chakupezeka kwa mafuta agalimoto. Chifukwa cha utsogoleri wabwino osamala zachuma, zinatikwanitsa kuti tikathe kukapatsa alimi mbewu mu nthawi yake, chifukwa timati tikapita kukafuna kangana fuel timampeza. Komanso chongofuna kuonjezera chonena kuti ngati ifeyo kampani yopanga mbewu timadalira kuyitanisa mankhwala opangira mbewu imeneyi kuchokera maiko akunja, zakhalanso zophweka kwambiri kuti pa nthawi imene timafuna mankhwalawa tikapita ku banki amatha kumatithandiza. So tikhoza kunena kuti utsogoleri osamala chuma umene a Professor Peter Mutharika ationetsa masiku 100 iwo akutipatsa chikhulupiriro kuti no, tsogolo lathu ndilowala. M'masomphenya ake achitukuko, chipani cha DPP chinaonetsa kukhazikitsa mfundo zokhwima zachuma. Kupatula kusankha nduna za boma zochepa komanso kuletsa kugula galimoto zatsopano za anthu ogwira ntchito mboma, boma linakhazikitsanso ndondomeko zina zokhwima zoyendetsera chuma cha boma. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe C. Ndipo Professor Mutharika asanalowe mboma, kupezeka kwa mafuta a galimoto ndi chinthu chimene chinasautsa Malawi, koma pakadali pano, m'masiku 100 okha, mafuta ayamba kupezeka mosavuta. Nduna ya zamagetsi ndi mphamvu a Jean Mathanga ati kupezeka kwa mafuta kwapereka mpumulo koyendetsa galimoto, anjinga za moto, eni galimoto zonyamula anthu ndi katundu, alimi komanso amalonda ang'onoang'ono amene ankavutika chifukwa chakusowa kwa mafutawa. George Mkandawire wadza ndi nkhani yonse. Amalawi ambiri tsopano akupuma mpweya wabwino pamene kupezeka kwa mafuta kwasintha m'masiku 100 kuyambira pomwe President Professor Arthur Peter Mutharika analowa mboma. President Mutharika, mwazina, analonjeza kuthana ndi mavuto amafuta, fertilizer, chakudya komanso kusowa kwa ndalama zakunja atangolowa pa udindowu pa 4 Okutoba mchaka cha 2025. Akuluakulu aboma akhala akunena kuti kusintha kumeneku kwabwera chifukwa cha ndondomeko zofunika zomwe zatengedwa, kuphatikizapo kulimbikitsa mgwirizano ndi oyitanitsa mafuta mdziko muno komanso kukonza mgwirizano ndi mabungwe oyang'anira mafutawa. Nduna yoona zamagetsi ndi mphamvu a Jean Mathanga anawuza Nyumba ya Malamulo posachedwapa kuti boma linayika patsogolo kupezeka kwa mafuta chifukwa akasowa anthu ambiri amakhudzidwa. Mwazina, ndunayi inati boma linasintha njira yakagulidwe ka mafuta ndi cholinga cholimbikitsa kuchita zinthu poyera. Mizinda ikuluikulu komanso m'maboma, malo ogulitsa mafuta tsopano akugwira ntchito mokhazikika ndipo mizere m'malo ena mulibe komanso mwina ndi yochepa. Ndipo madalaivala a galimoto zonyamula anthu ndi njinga za moto akunena kuti kusinthaku kwathandiza kukhazikitsa mitengo ya maulendo komanso kuchepetsa kusatsimikizika pa ntchito zawo. Woyendetsa taxi yemwe amagwira ntchito yake pakati pa Uliwa ndi Karonga, Akondwani Kaluwa, anafotokoza kuti izi ndi zabwino komanso kupewa kuwononga nthawi pomwe akuyang'ana mafutawa. Poyamba paja timakhala 3 days or 4 days pa filling station koma kubwera popanda kumwa mafuta. Panopa olo utakhala kuti wangozungulira kuchoka uko kuzafika umwa kaya uzamwasa 1000, kaya ubwa uzamwasa 2000, uwapeza ndithu. Takhala masiku ochepa kwambiri, koma ku nkhani ya mafuta awa wayesesa kwambiri than kusiyana ndi 5 years yomwe yapitayi. Zakhala zaka zambiri koma takhala tikuvutika mafuta nthawi yayitali. Chikuoneka kuti chilimbikiso pa boma ili chilipo kwambiri. Ntchito ya usodzi nayo tsopano yayamba kupindula popeza asodzi akutha kufikira madera abwino osodza. Nthawi ija ya boma lapita ija kunali mavuto akulu kwambiri, osati pang'ononso. Anthu timagonera koko filling station koma mafuta osapeza. Koma mmene tangosinthira boma ilili, mafuta ayamba kupezeka, tikuyamba kusoza mwa free, otipite tibwereko chabe, koma timaziwa kuti mafuta at least reserve tili nayo. Iwo nawonso akapita ku filling station osapeza mafuta, amapita mwa mavenda. Tsopano kuti nafenso tigule zinthu mwa mtengo wabwino, timagula zinthu zokwera poti mafuta akutani? Akudula, akusowa, sakupezeka. Kumalire a dziko lino ndi la Tanzania asongwe, oyendetsa galimoto zonyamula mafuta akunena kuti tsopano ali ndi nthawi yopuma chifukwa pano akutsitsa mafuta ndi kukhala sabata ziwiri zitatu asanabwerere ku Tanzania. Emmanuel Chitungu ndi mmodzi mwa madalaivala awa. Ukangopita kukatenga mafuta kaya ku Dar es Salaam kuja, kaya ku Beira, ukamafika pa boda umakhala kuti mafoni mabwana akuimbira, ngakhale kumene kupitisa mafuta ako akuimbira mafoni kuti mafuta fulumira nawo. Timayenda muja mwa uyo uyo, ndi ukamafikanso pa filling station kunalibenso kuti upita ukasise ku depot, pa filling station straight. Ndipo sitimakhala, umangoti ungofika kutsitsa basi, chifukwa choti mafuta amakhala kuti akusowa. Koma panopa ukumati ukamabwera ndi mafuta, umatha kukhala ndi mafuta mgalimoto ndikudikirira mwina one week kapenanso kumathamangira 2 weeks usanatsitse, chifukwa choti malo ositsira akuchita kusowa. Kupezeka kwa mafuta kwathandizira ntchito zosiyanasiyana monga zaulimi, zamtengatenga kuti ziyambirenso kuyenda bwino. George Ndawire, MBC, Karonga. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Dziko la Britain lati lipitiriza kutukula dziko lino mu ndondomeko zosiyanasiyana, kuphatikizapo kuchepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Anthu akhutira ndi zimene President Mutharika wachita m'masiku 100 amene walamulira dziko lino. Kampani yopanga simenti ya Portland yatsitsa mtengo wa simenti, zimene zithandize kuti ntchito ya zomangamanga iyende bwino mdziko muno. Popitirira ndi nkhanizi, mchigawo chakumvuma adindo osiyanasiyana kuphatikizapo mzika za m'madera zati masiku 100 amene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wakhala akulamulira, zambiri zayenda bwino. Iwo apereka chitsanzo chakupezeka kwa chakudya mosavuta komanso pa mitengo yabwino yogulira chakudyachi. Kuchokera m'boma la Mangochi, Owen Mavula ndi Geoffrey Chinawa akutipatsira ripoti ili. Mchaka cha 2025 Amalawi anapanga chisankho chosankhanso Professor Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino pansi pa chipani cha Democratic Progressive, DPP, pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September. Ambiri mwa anthu omwe anachita chiganizochi, chachikulu kunali kutsatira mlozo wa ndondomeko za chitukuko chomwe chipani cha DPP chinkapereka m'misonkhano yokopa anthu, ndipo zina mwa mfundozi ndi kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Atamulumbiritsa pa mpando wa utsogoleri wa dziko, President Mutharika anatsindika kuti aonetsetsa kuti pasapezeke munthu wina aliyense ofa ndi njala. Monga ndinanena kuti nthawi kampeni kuti ndikabwera ine ndithetsa njala, njala ndiyithetsa. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika wakwanitsa masiku 100 chitengereni ulamuliro wa dziko lino, anthu osiyanasiyana ati ndi okhutira ndi momwe mtsogoleri wa dziko linoyu wayambira ntchito yake, maka kumbali yoonetsetsa kuti anthu akukwanitsa kupeza chimanga m'misika, fetereza komanso mafuta agalimoto. Mavenda omwe amachita bizinesi yogulitsa chimanga akuti kusiyana ndi kale, zinthu zasintha kumbali yakapezekedwe ka chimanga komanso mitengo yogulira. A James Bowa ndi mmodzi mwa ochita bizinesi yogulitsa chimanga ku boda ya Chiponde komanso msika waukulu wa Mangochi. Bwana chibwerere a President athu Peter Mutharika, pano zinthu zili bwino kwambiri. Nthawi imene asanabwere bwana Peter Mutharika, thumba timagulisa 80,075, koma kungobwera bwana Mutharika, pano thumba tigulisa 60,000. Komanso chimanga chikupezeka paliponse, sichikusowa kuno ku Mangochi. Ku Mozambikiso chimanga chasika, kunonso ku Malawi chimanga chasika chifukwa ulamuliro wa bwana Peter Mutharika. Ndipo a Yusuf Wisiki ochokera ku Malombe, omwe tawapeza atagula kumene matumba achimanga atatu olemera 50 kg thumba lililonse, akuti m'mbuyomu zinthu zinali zovuta kuti munthu apeze mwayi ogula thumba la chimanga lolemera makilogalamu otere pa mtengo wa 60,000 kwacha. Chigoba mbuyo timagula almost 10,000, koma pakadali pano pa chigoba tikuchigula pa 6000, chinacho mapezeka ma 5 9, zimene zikuonetsa zona kuti is better kusiyana ndi mbuyo mumene tinalili, chifukwa ngakhale mbuyo mungakhale ifeyo sitimakwanisa kuti tigule matumba atatu chonchi, zimavuta chifukwa choti chigoba chimadula. Thumba lili limagula 100,000, koma panopa ndi 60,000 tanyamula thumba. Mafumu nawo akuti kukhala ndi anthu omwe amavutika kwambiri ndi vuto la kusowa kwa chimanga m'misika kunali kovuta, koma m'masiku 100 amenewa apepukidwa ndi madandaulo, monga momwe akufotokozerera mfumu Mpinganjira ya kuMangochi. Ambiri m'midzi muja tikamakhala nawo amakhulupirira kuti mfumu ndi amene amakhala kudya zambiri, woti akavutika amapita kwa mfumu kukadandaula kuti ndilibe chakudya, chimanga ndinapita kusika ndakapeza chimanga chodula, ndalephera kugula, ndabwerera nazo ndalama. Koma panopo tizachepa zimene tapuma mafumu. Polankhula ndi MBC, nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi akutsindika za chidwi cha boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu akupeza chakudya chokwanira mdziko muno. Ifeyo kumbali ya zakudya, tinene kuti mbali ya chimanga, bwana anayesetsa kwambiri. Monga mukuziwa, anachita declare kuti ku Malawi kuno kuli disaster. Madonors anatithandiza, tinagula chimanga ku Zambia. Chinatengera bwanawo kwa imbira foni a president aku Zambia, sizinatenge nthawi, tinayuza ma process osiyanasiyana kuti tigule chimanga kuchoka ku Zambia. Chimanga chija pano chikubwera, chikubweranso chambiri tsiku lina lililonse, moti panopa tili pa 4000 metric tons. Tikukhulupirira kuti ukamatha mwezi uno ndi wa February, ayi ndithu, tikhala kuti dziko lino tili ndi chimanga chokwanira. Ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira komanso kuti mitengo yake ndi yotsika ndi imodzi mwa ndondomeko zomwe zili mu mlozo wa mfundo za chitukuko mchipani cha Democratic Progressive, DPP, ngati mbali imodzi yotukula miyoyo ya Malawi m'magawo osiyanasiyana. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati dongosolo la chuma cha boma la chaka chino ndi chaka chamawa yakhazikika pa nsanamira zoyamba za Malawi Implementation Plan, MIP, ya zaka 10, imene ili mbali imodzi ya mlozo wa chitukuko ya Malawi 2063. Ndunayi yanena izi mu mzinda wa Mzuzu pamene ikupitiriza misonkhano yofunsa maganizo a anthu pa dongosolo la chuma cha boma ya chaka chino mpaka na chaka chamawa asanakapereke ku Nyumba ya Malamulo. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Kumkumano omva maganizo a anthuku kunabwera magulu osiyanasiyana monga amalonda, amsukulu za ukachenjede, amipingo, amabungwe omwe si aboma komanso anthu osiyanasiyana. M'mawu ake, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakhudza kwambiri chuma cha dziko lino. Mwachitsanzo, Mwanamveka afotokoza kuti ngongole za dziko lino tsopano zili pa 22 trillion kwacha kuchoka pa 4 trillion kwacha mchaka cha 2020. Ndipo iwo anafotokoza kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika layika njira zosiyanasiyana zokonzanso chuma cha dziko lino kuti chibwerere mchimake. Mwachitsanzo, iwo afotokoza kuti boma lachepetsa ndalama zomwe limagwiritsa ntchito komanso lonjezera njira zina zotolera misonkho. President athu Professor Arthur Peter Mutharika, cholinga chake ndichoti akonze dziko lathu. Akuziwa kuti vuto la ife Amalawi ndi ngongole zomwe tili nazo. Akuziwanso kuti vuto la ife Amalawi ndi nkhani ya revenue kapena ndalama zimene timatolera, tax and non-tax, ndizochepa kwambiri. Tipange chani kuti zikwere? Akuziwanso a president athu kuti nkhani yovuta kwambiri ndi ya nkhani ya ndalama zakunja, foreign exchange, kulibeko ku Reserve Bank. Komanso akuziwa president kuti ma interest rate athu, chiwongola zanja nchachikulu. Mwaona pompajapo kuti kumalawi kuno munthu kuti ubwereke ndalama ndi 37, pomwe maiko ena ndi 7, 7%, 7% in South Africa and Botswana. Tipange chani? Chifukwa kuti dziko likhale limene lili panopa ndikuti anthu ambiri tivutika, koma president athu akuyesesa kuti zonse ziyende bwino. Komanso kupatula apa, president athu aonesa kale kuti zotheka. Amalawi akonzekere kuti Kuti zabwino zibwere, kufunika kuti abwino alise pang'ono pang'ono amve ndithu kupweteka. Ndipo polankhulapo, Vice Chancellor wa Mzuzu University, Professor Wawo Singini, wapempha kuti boma liyike chidwi chake pa mphamvu za magetsi zomwe akuti zingathandize kukweza chuma cha dziko lino, potengera kuti mphamvu zodalirika zimathandiza ku mafakitale ndi malo osiyanasiyana. Ife ngati Mzuzu University tinachita nawo mwayi, tili kale ndi project yoti tikumaliza mapepala awiri atatu kuti tiyambeko kumanga, yomwe tizipanga produce 20 megawatts ya mphamvu ya zuwa kuchoma. Ikangotha imene jayi, ndondomeko yathu ndi imodzi ndi imeneyi: tizigulisa ku ESCOM magesi. Koma mkati mogulisa ku ESCOM ku magesi, tili ndi mwayi woti 70% ESCOM izitenga, 30% azitigulisira kuzera mu SAP. Ndipo President wa Malawi Local Government Association, a Hardroad Mkandawire, wanena kuti nkofunika boma lipereke ndalama zochuluka kuma municipality monga Luchenza, Kasungu ndi Kalunga kuti nazo zinthu kumeneko zisinthe, maka pa nkhani ya chitukuko. Mwa ntchito zikuluzikulu zomwe nduna zachumayi yafotokoza kuti zikhala zikugwirika mchigawo chakumpoto ndi monga msewu pakati pa Rumphi, Nthalire ndi Chitipa, Yunivesiti ya Mombera, bwalo la ndege ku Mzuzu, komanso msewu wa Chiweta kukafika ku Karonga. George Mkandawire, MBC, Mzuzu. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi mauthenga, a Shadrick Namalomba, yati chikhalidwe ndi mbali imodzi yothandizira pachuma komanso chitukuko cha dziko lino. A Namalomba anena izi ku Nkosini ku Lizulu, kumene ndi kulikulu la Inkosi ya Makosi Gomani yachisanu m'boma la Ntcheu, pamwambo okondwerera chikhalidwe chachingoni wa Imbizo. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Mwambo wa Imbizo wa chaka chino unayamba ndi mapemphero komanso kuyala nkhata pamanda omwe padagona Inkosi ya Makhosi Gomani yachiwiri, yachitatu komanso yachinayi. Poyankhula pa mwambowu, nduna ya zofalitsa nkhani, a Shadrick Namalomba, ati chikhalidwe chimathandizira kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko mdziko. A Namalomba kenako anaonjezera kuti mwambo wa Imbizo umabweretsa pamodzi mtundu wa Ngoni Maseko kuti agawane mapulani achitukuko othandizira kutukula dziko kwinaku akusunga chikhalidwe. Kuchokera ku boma la Professor Arthur Peter Mutharika, limenenso limakhulupirira kwambiri nkhani zachitukuko komanso ndi chikhalidwe cha anthu, ananena kuti, "A Namalomba, tapitani mukandiyimire kumeneko komanso mukalimbikitse kuti kukubweratu 5 billion ya constituency iliyonse pamene mukupanga kupanga mapulani Maseko Ngoni okuti kodi chaka chimene tiyenda nacho tiyenda bwanji." Akakhalenso akuganizira kuti kuli 5 billion, akaone zitukuko zake za mtundu wanji. Kumene kuja amalima kachewere, amalima akabichi, kodino angapange za mtundu wanji? Kuyembekezera kwa a President athu, Professor Arthur Peter Mutharika, ndikwakuti kuno kukhala mafamu akuluakulu, alimi akuluakulu, ma cooperative olima akabichi, anyezi, komanso kukhala makampani. M'mawu ake, Inkosi ya Makhosi Gomani yachisanu yati masomphenya ake a chaka chino ndi kumanga malo osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo manda omwe munagona Inkosi ya Makhosi Gomani yachitatu komanso yachinayi, komanso kumanga mudzi wachionetsero wa zachikhalidwe wa Maseko Ngoni ngati mbali imodzi yothandizira pa ntchito zokopa alendo. Masomphenya athu ndionera kuti tikufuna kuti tizipanga zinthu zamakono komanso zolimbikitsa chikhalidwe chathuso, chifukwa cho tikudziwa kuti ife tikapanda kupanga china chilichonse, ndiyoti m'badwo umene ungabwere kutsogolo ndi imene ingazakumane ndi mavuto, imene izakhala kuti ikuvutika kuti ikhale ndi identity nkumvetsetsa zimene zikukhalira. Komanso tikufunanso kuti timangenso ma chalets amene azifikira alendo ndi anthu ena osiyanasiyananso akati abweranso kumalo ngati kunoko kuti aphunzire ndi kuzaona zosiyanasiyana za chikhalidwe chathu. And ma chalet otanena kuti amene angathe kumanga paokha akhoza kumanga, akamanga tiwapatse iwowa nthawi kuti apereke dzina mu chalet-yo, komanso tijambulitsanso chithunzi, portrait cha iwowa ndi ngwenyama nkukhala mu chalet muja, ndi kuti pamene poponso tikhala kuti tapanga cement history. Mwambo wa Imbizo umachitika ngati mbali yokondwerera chaka chatsopano komanso kupereka mwayi othokoza Mulungu kamba kamadalitso. Pamwambowu, Inkosi ya Makhosi Gomani yachisanu imapereka masomphenya ake kwa anthu ake. Mwambo wa chaka chinowu unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana, kuphatikizapo mneneri Shepherd Bushiri komanso oyimba nyimbo za chamba cha amapiano Zeze Kingston. Madalitso Muhango, MBC, Ntcheu. Anthu ogulitsa simenti m'madera ena ku Blantyre ndi malo ozungulira ati ndokondwa ndi kutsika kwa mtengo wa simenti ya kampani ya Portland Limited. Malo ena amene MBC yayendera yapeza kuti simenti wa Duracrete ndi njati Tsopano ali pa 29,000 kwacha kuchoka pa 35,000 kwacha, ndipo simenti wa khoma ali pa 16,000 kwacha kuchoka pa 26,000 kwacha. Poyankhula ndi MBC, Rafik Hussein amene amagulitsa simenti ku Chirimba mu mzinda wa Blantyre anati izi zipititsa patsogolo bizinesi yawo. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. Dziko la Britain lati lipitiriza kutukula dziko lino mu ndondomeko zosiyanasiyana, kuphatikizapo kuchepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Anthu akhutira ndi zimene President Mutharika wachita m'masiku 100 amene walamulira dziko lino. Kampani yopanga simenti ya Portland yatsitsa mtengo wa simenti, zimene zithandize kuti ntchito ya zomangamanga iyende bwino mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana, makoma nonse. 15th January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom. John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti colonial revolutionary.